balchder yn sicr ydy'r peth gorau am swydd fi. Dwi wrth fy modd yn gweld plant yn neud cynnydd, yn llwyddo. Just ddoe o'n i'n dysgu dosbarth Cymraeg ail iaith blwyddyn 8. Dwi wedi cael nhw ers blwyddyn diwetha, ers nhw ddechrau ysgol uwchradd. Rhai nhw erioed i siarad Cymraeg o'r blaen, a just ddoe o'n i wedi llwyddo i siarad am 8 munud, heb stopio, yn gyfan gwbl yn y Gymraeg, am anifeiliaid anwes. So, o'n i just yn teimlo'n really falch ohono nhw. Hefyd, y teimlad o fod yn rhan o deulu ysgol, mae hwnna'n really bwysig i fi. O'n i'n gwybod yn syth bod fi eisiau dod nôl i'r ysgol yma, oherwydd y teimlad yna ges i pan o'n i yn ysgol. Hefyd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn a dwi'n caru'r ffaith bod pawb yma i weithio efo'i gilydd, i gefnogi ei gilydd. A mae hwnna jyst yn neud amgylchedd dysgu'n really, really hapus ac yn gyffroes hefyd. So, a mae pob un diwrnod yn wahanol, dim un diwrnod yr un fath a diwethaf. So, mae hwnna'n neud y swydd yn really gyffroes.